To hello, welcome to my YouTube channel. Chwng tabuk picnic chalai nai 2023 phaimani, tini no first time 2023 ni picnic chalai nai. Hwnkhe sal kwthang kwthang se wahano pura tiyar wngma nai tongkha iko, bisi hor wngya jat chini bo yang thapa khuri rok tonglaio. Hwnkhe o jaga rogo tongo chini picnic manwi rok nono phunuknai ta. Hwnkhe bondo tamo suk wngkha? Ha? Tamo suk wngkha nwng tini, tini bahai tini picnic chalai nai bini se. Chwng tini Mo hwnkhe risum, moso, piyaj, alu, ko piyaj, risum rok tongo, alu rok tongo, alu khe pura kwtal. Mo hwnkhe tok bahan, oro koi kg wngna? 2 kg wngno? O, hilik bwlasa. Total 7.5 kg jang khe bo. 2 kg, 2 kg, 2 kg, oh. Tin. Char tin wngnai, char tin. Eto char tin wngnai. Oro tok bahan 3 kg rok kaisa ma tongo. Hwnkhe omo tongo, omo hani hai omo 2 kg rok kabono. Je paper kosom jotono tok bahan, morok. Totally tok bahan chwng tukha, aat jona oi 7 kg tok bahan. Hwnkhe mo mosola rok, ko sister, swtwi. Hwnkhe mo hwnkhe to mairum, mo hwnkhe mairum, mo hwnkhe nokni maya, mo hwnkhe basmati mairum. Hwnkhe phulkopi, donya, hasing, hwnkhe mo thok, omo 500 gram mo thok. Hwnkhe tamsa chwng chwla borok bai kisa misa ko omoro tongo bisi kwrwi. Omo kismis nungjaknai. Gamsungno sini tinini picnic chukutiya. Ekto moyong ta bor thapa khuri tongo. Thapa, thapa wngwi sini da bor onek best khurnani kwrwng. Ikon are kalbarini thapa hai kai khurnai. Iko. Nabra onek khuna rwngo. Tini chana pho. Apa? Habra rwngo pura ha kwchak. Mante khulai de khulai de sole sole chwng horong lainai tei ko. Keno nai mankha na. Yango najarok bomo hai. Hwnkhe kha khlai norok video choi nai tongmai kina hinwi chwng nono mui muni paibo nono phunuknai tam tam koi pot chwng mui rok song. Hwnkhe video choi nai tongkhe norok nai manai channel jodi kwrwngkhe subscribe khaina ta phukdi. Omo hai vlog rok naina bagwi.